다 들려야 아니 저 투비 제나 다 들려야 아니 즉 사메트 건배네 다고 나와르지 바바 제레스기 가르쳐 냠레는 때는 즉 사메트 거야 나와셔봐 근데 이번에 This is the mind initiation of Avalokiteshvara. And through this initiation, we receive the permission or the initiation to be able to do the profound meditation on the profound meaning. And so through the practice of Avalokiteshvara, we receive the initiation to do the profound practice of the meaning. Dona. 알지 가서요. 다들 그러시오. 가서. 다들 인지날 요마로 나가서로 돌겠으면 동겠으면 주기하랑겠어. 다들 자기 몸은 나이와 아주 얘는 마찬가지 디저리 아주 다 간다야 지금 아주지 로추뱅 올래야 난데베게 지금 나와 내가 탐시 추뱅 올래 나와는 신지 다 되나 주요를 베스라비나 다들 주요 말했어 대 주요 말에 대디 매비 규제는 되네 아니 아니 아주 지다 시대야기 아주 좀보다 통호 안다나시 지 갸바다 간보
다나신 가수에다 요보다 대버사르데 디자물로 되서 된조 샤샤바 마도베 에너지 라소스사나야 베지 축투버를 그렇게 요만스 이내양 안주지 노트뱅월이야 대다 지 여버를 능거래데 가서 나와 잠래 마도베 나와 능신 되려야 대버 주요만스 다 임베냐 자완의 지 가수에 다 나와 잠대야 베 매버지 다 드레르베스나 다 대야마에 바고 나와 잠대고 딘중 초배왕기 에너지 나와 나서 차로 인주산에 나와 잠시 다 매도미로 다 임베냐 나와 능신지 되는 거죠 다 너는 들이 인주산에 다 들리게 가수에 고아를 송체 에너지 나서 최대다 감시 대대비지 낭동 게메로 들리지 임베지기 다 딘제기 추도에 삼버 들리지 삼러스탄 거에 계속 메로서 In brief, all of the appearances that we perceive with our confused minds, we see these appearances, we see the confused appearances, but in actuality, are they really there? They cannot be really established as they appear to us. And yet, while they are not truly there, at the same time, we see them. And so in this way, all of the short and the long, all of the fat and thin, all of the slow and fast, everything that we know is really just things that are related to each other, one dependent upon the other. So they are not established as they seem to be in that very place where they are. But in terms of our confused minds, they appear as if they were there. And so they're just these mere appearances. But are they exactly as they appear? Can they be established as they appear? They cannot be established as they appear, but are these mere appearances? Are they nothing? They aren't that either. Really, it's actually the collection of interdependence that appears and that arises as all these appearances. And so in this way, these mere appearances are indispensable, and yet they cannot be established as they appear. And so in this way, we need to understand this. We need to understand that all phenomena in this way are appearance and emptiness that are inseparable from each other. And so it is important for us to think about them in this way. 다들 뉴스안에 에는 미규도지기 티 까마부 제법 미규도지 티지 나로래야 아니 낭다라 예버 미루 개와면서 나와다 지 주변 나오래야 지 가수에 나와는 신지 된도 주요 말에 가르스나다 개와면에 능두 년에 혹은 시들이야지 주변 오래야 능두 년에 중요요 말에 주머니에 인도산에 나고 가르소에 다 개와면봐 암다고 가르소에 뭐 동배수 쳐거봐 당뭐 동배수 쳐거봐 다이네 낭서 매번 미루 아니 되네 낭 되네 좋은 그런 거 예버렸어 나와 잠시 배랑 알아서 롱년 대비는 롱년 나로리아 에너지 아주 바다도 산에 로추변 올이야 안도 그게 지 다 노년 올에 자유하고 미나데서 덴덴 주주 좀 왜네지 그게 지금 도서상으로지 대대로 여버러 신 다나시 다나시 저 주변 올에야 그 지금 된다고 그게 지 가서에 왜네지 그게 지금 도서상으로 지다는데 들려야지 차단기 동바드 수이나 계시 하고 저 주변 올에야 되는 지가래 다 이비냐 오늘 쉐비는 시들이야 어느 가사대의 시고라는 자는 중요매봐
유 문용으로 지래 임비네야 거라 지 가사 대리 나 지게 나도 내가 지금 추지하라서 나도 되게 지금 대중 처벌을 때네 에는 가사대 나와요 지금 장난감 되게 나와 잠시 영어도 야래 다되고 대중 처벌 왕기 고 낭용구에 인도산에 다들 가토야 매베스시 다 나와 잠시 야래 되네 아주 나와 나신지 무슨기 다 밑대바르지 그게 나 야르스나 대 야마래 이메랑 아주 다 되더라 현재 아니 차단 걸로 게임 거래 다들 지고 천세랑 버르시래 다저 참문의 삼담이나 대다 대신 아주 지금 능식이 최다 탐제 있네요 다당 아주 로 주변 원래야 대대 주주로 다나 집에랑 아주 나다 큐에스 라빈데서 나스도잖아 지 라수수 사들이야 아니 지 대바르지 당 아니 지 축도버지 예바선선지 다 큐에스도 양 봐줘들이야 지 예버지 다 인도산에 지 안데메르지 인자바잔 메데겨르지 주예버지 큐엔데메르지 안자바잔 메데겨르지 그게요 다 지수를 삼르던 거 아니 다 이비는 왜니 줄이야 하는 아다 큐에스야 돼 지편주 뛰는 총대버지다 하는 가상의 쉬쉬나 시래 당 아주 지금 소외 통하는 지금 삼담이네요 아 사야지 다 소소히 예거를 예배지 선전신 뭐보신 대달을 되네 하는 아 사야지 existing 지 유업에마도 아니 총월에마도 아니 계시지 뭐보신 되게 매비나 하는 아 사야지 주당 매버지 주당 마시면 그렇지 나도 살이 요네 다들 인도산에 다들 지 가스 출루 지금 떠루로 세대야 봐. 아 지금 전부 리 의원이 주의 토리야. 의원 내당당 소외 토리야. 지 삼로를 당하니미나 다들 의원에 라쳐야 해야 되지. 아 도시 이미 인도산에 아주 지 동의사다. 다들 되지. 조진에 아주 지야 지 딱고지 출루지 떠루지 도는 저 시기야요 동의사 초진은 아주야 소왕어단 제네 온저 시기야 다르지 용서로 근데 대고 저 시기야요 뉴스는 고 수수에는 이제 삼로 뭐지 가셔서를 당토야 그렇지다 삼로 띵 삼로 당토야 그렇지 나서 람상지 나지 가서 라와를 그렇지 삼로 마고 그렇지 나서 뉴스는 에너지 뭐 망부지리야对你冲这边啊的就3年当了啊他说的对你冲啊怎么不的这老差人啊他这就我吧他人就上他的开出民生程度是啊说这怎么的套了呀但忙不现就你得想In some instructions by the 8th Karmapa, Mikyu Dorje, it says that things do not exist as they appear, they are unborn. So things appear, they appear in our confused perceptions, but they cannot be truly established as they appear, and so they are unborn. And so in our confused appearances, they do not exist as they appear in our confused appearances. They never have existed in this way, and so in this way they are not established. They do not truly exist, and so they are unborn in this way. Their essence is empty. But even though their essence is empty, that does not mean that they don't appear. They appear in relation to each other, in dependence upon each other. And so, like an example of this would be a movie. When we watch a movie, then we look at it, and in our confused appearances, it looks as if they're the characters in the movie. They're people who are there. And we cling to them. We get attached to them as if they were there. And so this is the appearance, the clinging that we have in our confused perception. But in actuality, over there in the movie, there's no actual person there.
we feel attachment for them, or we feel aversion for the people, or hatred for people in our confused mind. But actually, when we look at it, there's no one there. There's no individual over there. They cannot be established in any way. But these individuals in the movie appear to us in our confused appearance because of all of the technology, all of the machinery and mechanisms working together. There is the interdependence of all those that makes an appearance, sort of a similitude of all these beings that appears. It's just a mere appearance, and it comes out of the assembly of all the conditions, the assembly of the interdependence, and it's through the power of that that appears. So there is just this mere appearance, but is it truly established? Does it truly exist as it appears? Is there really a true person there in that movie? There is not. Yet even though there is not a true person in that movie, we still cling to them. We still experience attachment for them. We still experience aversion towards the people in there. So this is just sort of a very coarse sort of example about it. When we think about it on a more subtle level, actually all the phenomena in the world are like this. In our confused minds, in our confused perception, we think that they're there, but we think of there being like an I and a you, a me and a you. And we think of me and we think there's some self, some me that is truly existent, that's really truly there. And then we think of you being someone over there. And so we do not think that there's a connection. We think that between the I and the you, we think that there's some, that we're not connected, that I'm truly here, that you're truly over there, and that there's no connection over there. But actually, that's not how it is. Actually, I and you, me and you, we are dependent upon each other. I depends upon you. And so as I have been saying, it's like in our lives. When we look in our actual lives, we think of there being a me and an independent me. But actually this me is really dependent upon all of the things in our surroundings, all of the beings around us, all of the things around us. And so if we think to ourselves that we exist, that we're truly there, but actually, if there were not all these other things and all these people around us, we would not be able to live our lives. We would not actually be able to be here. And so when we talk about it in this way, it's not just some Dharma question, it's not some religious question or some question of the view. It's actually when we look at the way things truly are in this world around us. And we look at the way our lives actually are around there. If we look at it, we see that that the I and the you are dependent upon each other, that the essence of all of this is emptiness. And so when we think about it, on the one hand, it may seem like just religious question, but on the on the other hand, in the actual life that we live, this is something that if we can think about it in a more vast way, in a more deep and profound way, it's something that is very helpful for us. So we think of ourselves, we think that me, that I am something that is independent, autonomous, that's like that. But actually, I'm just something that depends the me is just something that depends upon all of these different things. And so there's just this sort of mere appearance of an I. And so it's really important for us to understand it. It is important for us to understand how it is in the actual world and in our lives, I think. 다들이야 두균디 조지 섬도 상가주지 바나 딱게 링지 바시야 맞아 다 링보대야 통을로 되게 링보딘다 저는 계절 링지 지시에나다 들이야네 두균발 즉 취해냐면서 녀모를 녀보대야 그랬어 녀모베 가서다지 녀모바 지금 둘째게 녀모를 안 좋고 그랬어 나한테 계속 말아 시고 봐 당연히 해야 되고 녀모반 지금 뉴 만두 계절 마시는 얘는 녀모바 그런 것이 안 강해 싶도 녀모바고
무엇이니 지금 너무 버견도 통해야 돼 갈아 가보시도 제 답변은 너무 받아 변지 너무 버게트 시동 지순 거 같아 게트 시동은 얘는 지금 같이 얘는 장가에 게 도구면도 지금 얘 시험 먹어야지 봐 다디나는 지금 너무 받지 예외 너무 자외 너무 좀 망고시도 되죠지 갈아 가고도 다디나네 지 너무 두숨 지시에 윤주사는 너무 두숨보다 뇌자신한 디모숨을 다디 녀모 도숨디 오늘 전에지 녀모디 외신에 거 가서다지 녀모 발에 견도 통 깔아 가고 싶어 다디 나는 베지 시장으로 지면 냠냠지 가서 거지 교회신 도스 레라르지 시장으로 지기고 직전 레라유 소리지 다디 나는 양고 뇌자 삼단 주사네 다디 데스 깔아 가고지 디디 지 교회 입에 서로捐的原点这面说去这印度山呢他记得这捐给我了大头都干了好不是就是说다 되네 디모스도 디모고는 간종 들으러 자는 매매서다 디모스도 잔다 그래질이야 지단 디모스도 지 가서다 지 고지 마지 흉을 지 셰도 잔다고 뭐 디모스 하지 뭔데레 첸데레 남샤르 차여서 레벨 나로를 지 과여서 이번에 지 셈그 딩이야 디모스도 내리다 근데 지금 오늘 전에 지 교인 내리다 사르지 셈그 나로래야 소와 통통버려 게 매배서 대 메두스다는 디모스야다 그 자체다를 취체네 다고 간다지 고지 녀래 녀모 댄스도 고 주주스르지 매되겠어 안데 지금 뭐 드리두상 아주 다 동이 고게 셰윤주사네 신다다 동이 운순도 또 연애면에 지 디모데 가리면데 진비증은 원하신 게 소리지 그리고 동이 니주도 셰윤주사 대응을 심비 가르 신루 간을 지용도 쓰잖아. 왜 아주 디모스도 사나. 다 변주지 아주 뭐에 주차는 제비나. 계급 변주이네래, 지소 변주이네래, 미 강사 변주 강사 계급 변주이네. 상면 찌기질이야. 되네 돼야. 아, 니에게 얘네 제당한다. 니 상면 동다. 니에게 차와 줘단디. 알아래. 修建这不怎么嘛设备，没想到来修建这个嘞，他能怎么利用做来修建这个？这中间最好个嘛。别的地方可有送就写个嘞，现在可有送就写就上，俺就去没给所使用的呢，俺就可有涨嘛切瓜的，俺就涨着切瓜，给你的说，大大就给你路上那路过来给写个嘞，但因为呢，俺是厂子的，是他的。이 페뉴를 시다 매버스도 페뉴 잡았다 통도 안 미지기 롱바롱고 디나는 감지가 사자 중중 지금 미중중 안라버지기 안다 괜히디 괜히로서나 로만을 개바 가야 그래서 제가 거대 샤샤는 거지 차로를 서서로 준 거 봐. 드린주산에 간다 편수 가수에 찍을 찍된 게 봐. 사모함 리모티 아주 신통하다. 안다는 계급질 차샤비나 대상 계급 만세들 소소의 계급으로디 알로리아지 야게요하러 지다 안에 지 동정아 단계하러 지 근데지 충분히나 아니 신다데서 지 니고 김지 계급다 이제 점린 시불이야 가르쳐하는 게면시다 더그 매매서지 다지 제는 고승원이 신계 유사해야 돼 이미는 다 소수 계급 야게 요하체도 미좀 내가 내게 유사래 야면은 디수 뭐니 신계 유사만해 다 시엔에 미 시엔에 내가 제인데 마시엔 내가 제 하고 오면도 간다지 참석해서 지도 와 내 유사네 다 디수 가르쳐나 왜 디수를 삼다는데 신에 디모스야 돼 안다 간다지 마시에 봐 몽봐 다 디지기 나라야 가서 로데리에 같이 같이 시행통계 소식. 아, 뒤에 아저지 수소 마시에 뭐 병안 지금 아 삼바 당기는 게 이거 좀 붙이지 저거 왜 그래. 마시에 뭐 뒤에네 지 저랑 고몽도 열었어. 기지 시두산데 괜찮았어. 아, 과치네지. 나랑 좀 붙이에 서서 저거에 되네들산에 디모스야데 간데지 디버루티네 지르바. 뒤에네 지
디모고 민베 툼네 간데 좀 저디 예나서 싸우지 당외 니주 다 제비 나 가지고 되게 지 가지고 사무 자체선에 마다 단 도나지 랑게 하다 될이야 배순으로 지 자유서도 예 배순 제시한다 가정 낭조 동조 안에 좀 나외 쇼的东北쇼学是吧다지 신기면에 신고 운동도를 지시하죠 Usually when we think about it, we think about things that are far or near. And far and near, actually when we come to practice, we think about how they're related to each other, but actually when we come to practice the Dharma, our Dharma practice is something that has to work as a remedy for the afflictions. So it is an antidote that helps us tame all the afflictions in our being. But when we're talking about whether it's going to tame our afflictions or not, first we have to actually identify what those afflictions are. We have to be able to actually say, oh, these are what the afflictions are. We have to be able to actually see them as being faults. So we talk about the afflictions, and sometimes it's said there are 84,000 different afflictions. And I can't list all 84,000 of the afflictions. Or maybe sometimes it's said that there are the near afflictions, there are the root afflictions, and even explaining that can be difficult. But we can say that there are the three poisons of the afflictions. There is greed, hatred, and ignorance. These three poisons of the afflictions. And even actually, if we want to identify these three poisons, if we actually want to see them as being afflictions, even that is very difficult. If we think about it with hatred or anger, the first of these, maybe it's easiest to see this one as being a problem. It's easiest to see this as a fault. It's easy to see that this one causes us difficulties and as a fault. 그 프로블럼이 메시아데 메가서 건도스 잘라나 칸베나 잘라서만 자셔도 근데 인도스탄에 딱 고랑기 녀몽바데 견도 통고 연하면은 딱 칸베나 잘라도 자도 공원 전부 인도스탄에 단디 지금 프로블럼이라도 녀 마타나 마다서니 칸베나 잘라데 고 야와도 좀 야워서는 아마지 가서 So maybe if maybe whether or not it's hard to see this as a fault, you can see sometimes people get really angry, and when they go home, they get angry, then they go home and they break all their things and they smash all their plates and everything. Maybe they can't see that getting angry was a fault, but they sure can see that it's expensive to buy new plates. They can see that it's really hard and expensive to do this, so it's going to cost them a lot of money. So whether or not they see the anger as a fault, at least they see that there's a problem there, that there's a problem that comes out of their miserliness. Then with desire or greed, this is a little bit more difficult. It's harder to see this as being a fault or being a problem. And sometimes we can see it maybe as being partially a problem, but to see it as being completely difficult and a problem, that is very difficult. And then with the last one, ignorance, this is really hard. We don't even know what it is. How can we say it's a problem if we don't even really know what it is? When we look in the different texts and in the philosophy, it will tell us, oh, this is what the essence of delusion is. This is what all the different types and the characteristics of delusion is. But when we actually look at what is it really like in our actual lives, when we want to point out and say, okay, in my mind, this aspect of my mind, that is ignorance, that is illusion, this is the problem, then it's really difficult. It's like we don't know what we're supposed to look at, or what we're supposed to point a finger at in our mind. And so when we think about ignorance, if we think about it in sort of a bigger problem, it's like we don't really think about the distance between things. We don't see how things really work with each other. And so we have this ignorance about how things are, and we think that
that, if someone is to come up to you and say, oh, this is your sort of ignorance, this is what ignorance is, and you have this sort of ignorance, you'd say, I don't have that, I don't know about that. And so, but actually, when we think about it with ignorance, it's just not realizing that we're all dependent upon each other. We think of someone being other than ourselves. We think about others as being different from ourselves. And we don't understand what the actual situation is like. We don't understand how we're all related. Even if we think about it on our own individual levels, on an individual level, like with the environment, for an example. With the environment, we don't think how individually we need to help keep the environment clean. We don't think about how it is that we need to dispose of our own rubbish properly. We need to throw our own trash away. So we don't see that the benefits or the harms, that the effect that it has is connected. We think to ourselves, oh, I'm just one small person in this small country, in this small area. It's no problem if I litter and throw my trash wherever. We don't see the difficulty in the problem. We don't see how all of this is really related, how we're all mutually connected. And so when we think about it, when we realize the profound meaning of how we are all related one to another, then we need to understand how this works on a larger scale. Even in terms of countries, we can see this in terms of countries. All the countries try to develop themselves and improve themselves, but they don't think about what effect it's going to have on the neighboring countries. They don't think about the effect that it's going to have on other countries. We don't think about what we do in our own country, how what we do in our own country is going to affect another country. It's like we just close our eyes and we go off to work and do something. Or it's as if we don't want to look. We don't really know what it is that we want to do. And so in this way, if we think about it, on the fundamental level, we have this ignorance, this unknowing. It's like we just don't know how it is that we are. And so, if we think about it, it's really hard to pinpoint this delusion. If you're to think, oh, I'm deluded, I don't understand, I don't know things, that just rarely happens in this way. We think to ourselves, oh, I can see everything, I know what it is. How could I possibly be deluded? And so, in this way, we do not understand how our ignorance is. We don't think that we can be ignorant because we don't take a look at things on a broader and a more vast perspective. Dina chu yunjusan ko zongkaro dina chu yunjusan ne nga zoji sosu gi da do shenbe nga da nges ji samta ra chorba nga de da ja ge zongkan ba chu sa ba da nga da ngi din zhe ba nges la yunjusan da sosu gi be ji bunje ji sosu gi ngo xie ba sosu le ga ba yong gi kha xie ji ana zongkan tuga yong ro ba zongkan chu se du sa ne 미 장월로 중간한 더 조금 말아 봐. 이 소수 원시에 봐. 이 소수에게 가사래. 니 가본 예버로 가시에 도와 용구래. 아 현다지 미드다. 디 편추에 다 미드다. 다 간다는 지 아다 볼 있으면 다들 고잡샤. 대바 매합체. 다 하나씩 아주기 3년 나는 다 하나씩 nga's dusanji or beje zachen bu jing da di korlaya and da kalarji yanji ngege binjaji ngege da gaso di gabachesa ji nyabachesa da de khaseji and garje soso bu da gorkyap da shinda de da gyone da soso de jaba yeba koran hama wachin jaba ji da shinda dan ji jaba cha go da gyapsha 가서다 드네 주산에 다 우연히 주토리아
에너지 가수에 우유 니수 통하게 고고다 봐 잡샤 인도스탄에 다디 교전되네 당아주 컨제진 잡아 차되게 버티 우유 니수 가르쳐 되게 봐 지 야채사나 삼다데 요 말다 지 충서 충중으로지 아다 데리비식도 와 지 나다 녜사 미카시에 지다 지 소소 미지부 야나지 미카시에 지 콜야 삼다마도베 야채스 지 가르쳐다 너나 진짜분이 내당 가르쳐 되게 봐 사서 다 근데 고 삼다고 거라 그거고 고럽도 까샤 인도스탄에 엔다 하고 와 말이야 다디 하모데 아니 아주리야 녀로만 우연 거 같이 가르쳐는 미카시에 지 소소기 된다 안다나지 소소기 지 가버니부터 수 된다래야 아니 다 전부리야 녀로만 무서워 아주 정말로 가르쳐는 다 도서도 좋았다 머리 멍바들 도대요 봐 근데 아주기다 최냠는 시에는 가르쳐는 등진이 배 자가 타와도 봐 또르지 아니 지 소소 로자 치르겐 나 다가다지 로자데 다 남파다 냠바서 다 남파다 냠바서 다 가마주는 전부링기 지 야효는 냠버러 버시다 내지게 배 로자 깨체就是우리 뭐니 주 시야버체 안데는 뭐니 주 시야버 정도 마서다 내지 렌도 와서 지 샤샤 메이 봐 들려야 심구르다 안들려야 토나 안들려야 아주 겐쿠르지 안다 간다 차와 제거야지 나팅 아주지 최연의 챙기기 미유로 드시면 돼 루스탄에 다 뒤균세는 되네 간다 아주 시럽지 가서 체론으로 야샤로로 하지 서로로 하지 또 자기 외에 인도스탄 아니 리베리베 가서 이제 소소 가르 뭐지 이게 가르 시에면도 가르 노서도 아니 가르 그 추도 그런 야세서 삼다는 신의 하고도 봐. 맞아 야충서들 뭐 꼬라도 가지 개되네. 다당 아답에 초도 교장 직샤 다 포완도 살이야 지금으로. 다 잔디도 야부 총도 삼바라고. 아들이 지금 삼으로 지금 랑이 초도 지금 삼으로 고거로 봐. 다 야세서 삼다도 안 되는 과민도 봐. 다 단동이 낸 재민도 단동에 지금 제고사를 선선하지. 예. 다 들을지 모두 인도스탄에. 단도라는 다 사모 지금 동의기 니주사들这些게 다가지 다외기 떠줍시에대한 좀 많이 봐. 조조 동의 니주사들 랑오랑 시야지다. 아니 뭐 니주 대바라죠 지하르지 될래야 하는 동이 다 동이 과 가르쳐지 냠내 제거 그거라부터 선한다로 미유로 되면 이제 다 될을 공부하고 유사래 다 다가라니 신다게 쉬었습니다. Is it too much? So maybe a little example of this is like we all have self-clinging. We have our ignorance, and we take this self-clinging, and it's like we take this and we put it in a nice fancy box. We put this box, in this box we have our me and mine, and we've got this. We put it in a box, and then we put this in a store. And when we take this, we put it in a store, and we don't let just anyone come into the store. We only let those people we like come into the store, the people we feel close to, the people who we have some feeling of connection to. We let them into the store, but the rest of the world, we close the door on them. We feel like they're not connected to us, they're not me, so I'm not going to let them into the store. We close the door on them. And so we think of that me. We think of me as being important. We think about just a few people who surround us, our relatives, those we like, those who are close to us. We think of just a few other people. But for everyone else, we've closed the door. We won't let them in. We've closed the door, and we do not even realize that we have a connection with them. And so we've closed the door on them and left them all out.
And so in that way, it's like we've closed the door on the nature of things. We don't realize how we are connected to things. We don't understand the actual nature of how things are. And so we aren't thinking about things in a vast way at all. We are not aware of the nature of how things are. We are just thinking about me and mine. We're thinking about a few people. And so there's no opportunity. We've shut off any opportunity for us to think about things in a vaster way, or to think about the entire world. We've shut that door. We don't have any opportunity to think about that. We don't understand it. We don't know this. And because we don't know this, then there are many difficulties that occur in the world. We're just thinking about our own purposes. We're thinking about those people that we like. And because of thinking that brings so many different problems and difficulties in the world. And so basically, this is coming out of our ignorance. This is thinking about the ignorance, but this ignorance it's clinging to ourselves. And really what we need to do with that ignorance, it's like we need to take a metal hammer and smash it into bits. We need to think about things in a larger way. We need to think about the actual nature of how the world is. We need to look and see the actual nature of things. When we look and see the actual nature of things, we need to take a real interest in things. We need to have affection, and we need to have interest and respect for all things. And so that is how we need to conduct ourselves. That is what our actions and our deeds should be like. This is what the aim of Dharma practice really is. And so we need to understand this. We need to increase our intelligence and understand and come to understand these profound things, develop a deeper understanding of the profound nature of how these are. And then gradually, as we do this, then we will come to know what the nature of things is. But we don't think about that. We're mistaken. We are confused about the nature of things, and we only think about things in a very limited way. And so instead of thinking about the world in a vast way, we think about just this limited way. We think of as if we are like this one person. We think, I'm this important person. It's me. And this is how I need to be. But when we do this, then things still don't work out. We need to think in a vaster way. We need to think about this in a great way. We should not think in a limited way. Basically, when we are thinking about profound emptiness, then this is not just something where we are thinking about teachings and thinking about the view and establishing the view. It's something that we need to look at and see in our own selves and know in our own selves. And actually, that is what the actual understanding of the nature of things is. It's seeing it in ourselves, and that is how we need to practice the nature of emptiness. That is the aim of all of our Dharma practice. 아니 다들이 이 지게기 최시 지하디 다 리버를 주버래 다들이 아주 통달 발음도 잘해 난게 이제 순주 고지 난게 배나다 나랑게 이 가서다 이 Kanas lao the sisters lao mare. Adi kashi ya de sebo sana ma da yamun da ngege de elder sister ya ma da ya de kashi sana nga ji de chendo ga bor lo chendo ga bor 통구 유서 봐. 세상에 엄마라서 제가 근데 뭐 이제 나래 gemban da kashi ge mare. de ndu sana kuran so ju ba da. 나라제다 이제 마하자자 하고 저리 난게 상물을래야 저리 난게 상물을래야 도시나 가르에서나 데 지나주 저리 난 데세블이야 댄세 아니 대패베 지 소주 중계 남버서 소주 시리즈안에 아니 답대바당 아니 투바 배보 중부 인주산에 아니 고란수 이 가와당 고와 랑바
이쯤발라 소바 중요한 인주산에 텔라데는 알아야 안다 가보시라 중 인주산에 고난 수수 처리는 게 상물이야 도제나 샤인 So now we have come to the end of these spring teachings. We have completed these spring teachings successfully. And from the beginning through the middle and to the end, there are the workers who have put them together. In particular, there are the workers led by my elder sister, and I need to specify that she's my elder and not my younger sister. She's older than me by a few years, and so she is the main organizer, and along with her there are many other workers. There's so many of them that I cannot recite all of their names, but I would like to thank all of them. And the reason I would like to thank all of you who have worked is that because you have done such good preparations for the seminar, all of the people who have come to listen to this teachings have been able to do so easily and in a relaxed and comfortable way. We've all been able to come here, and everyone has been able to listen with a lot of joy and a lot of interest and with good feelings here. And because everyone has been satisfied in this way, I also feel very good about that. And so for that reason, I would like to thank all of the people who worked to put this teaching together. 로니동아 예거나 다자가 좀 투지지 공 유아는 디 지다게 센디 나로리아네 코리에 담보 아디 삼불에 최이 콜로코에 급수 지다다 상기 개발 장면에서도 초사베 기부 소남 첨부에 대한 공리아 최이 콜로코두산에 아는 나세 사동직마도 바지 매브자 다이네 다동 아주 니도는 아주 제리아 다리베 아주 스프링 가사데 지게게 제두산에 줄라가베 양신 가져와 단디네 지금 나로리아 주야 좀데 제전 상자양 아주 상계 점들에 소남 같이 매러서 사야 되게 뜻좀 사용다 제사 간다래 디 줄라간 디 나로리아 나랑게 외에 ngaji 발송도 액티비티 망보 제브레 그 유모람 안 까메 군시 안다나 정말 로탐보 토마 에너지 그 유고 건데 칼아야 몰루기 주대도 수가라서 쳔베 단도나 나랑 미지는 게 네, 액티비티 서머네 지 자와게 침보 상물로 나제다 줄라간 디니 나도 우추거든 근데 주모 인도산에 자시라 아니 그 딘디산에 다 줄라가 딘디지 임베 초와 사모시라요 딘디도 다 줄라간 디니 운예 인도산에 잡지 청구를 못해랑 디다 샤우소네 되는다 코르자 좀 받아보게 되는 캠보당 겐듐바당 레제밤 참모로리아는 도시나 샤이 아니 다 야바도 다리 제주 숭쇠 차기 아니 쿠류 상보지 스토리에 나무들이냐 미세 도시나 샤이 Over 2,500 years ago, our teacher, the great compassionate one, the Buddha Shakyamuni, came to this place, to this deer park, and he taught the wheel of Dharma, to turn the wheel of Dharma for the good group of five, his first disciples. And so this is the place where he came 2,500 years ago, but now here, 2,500 years later, we have this
beautiful, large temple where we've all been able to gather for these teachings. And when you look at a temple like this, you think, well, maybe we're even more fortunate than the Buddha to be in this temple. But here we've gathered in this temple, and this is a particular temple, a place where I have done many things. All of the different activities that I've done, from the Kaju Monlam to the Karmu Gunshu, and then the very first one was to come here and have the conference assigning the tantras of the tradition of mantra to the different monasteries. Basically, all of the different activities that I have done I have done these important activities here in this temple, and so I've begun them all here. And so I have this very strong feeling that this is a very auspicious and a very fortunate and good temple for me to be in. And so I would especially like to thank Kenshin Tranghu Rinpoche, as well as all of the people who serve him, all of the Khenpos who are like a retinue of arhats, as well as the members of the Sangha and all the workers of the temple for their work. So I would like to thank them all very much, especially for all they have done to create a good atmosphere for these teachings now. So thank you very much. Dene tuji shuwa de, ta tuji shusa mando kamindo de, faje jis, gadi je denga chowaru ji len du sanda, je sada namda songlo ji tuji shuwa samando kamindo. Na labar donge, labar yuen cho de ya, ye cho de shu de bede, translator nil de la, mise tuji she de, shu leo go, dende du. 내가 가서 님만 당보 말해. 디가 님만 당보를 님이 버려. 간다 아주 직 시행 바디. 신도 고슈직 보면 봐. 신도 아무 규모다 지금 뭐 시행 봐. 디소르제. 무르세도 다고 신도 가리네 애벌이나 가리나. 참다 철로만 잡으랬어. 철로면 나는 철로만 기부 대체 계속. 라바르도 달로디스 람도마 유제 철로만 대지양디 수도아디스 도스 메균보 데비 철로만 메균보 일단 가서 좋아한 다음에 고도와 메균보 데비 철로만 공개 니만이 그런디야 아니 기교나 아니 야데 쿠슈 사르바다부 아주 디가라 데베티게 기교르지 I abuji da chong su tene Hindustane namjin da midawa one ji karshwe ta tene Hindustane kona ni ne mise to che na shwai There's so many people to thank. Actually, sometimes I feel like there's no one who I shouldn't thank when I think of all the people out there. Everyone that I feel grateful for. It's like I should be thanking the earth and the sky and everyone like that. But among all the people to thank, I feel like there are two people who deserve a special thanks, and these are the two translators who are sitting to my right side. So they're on your left. The two translators on my right side. So I think it was on the first, or was it the second day, I gave the example of the fruit and how when we share fruit, then we can taste, the sweet fruits and the sour fruits together. And so at first we had Ngurup Tsering, who was maybe like an apple, or maybe he was a bit more like an orange. And in terms of an orange, maybe he's an orange that's getting a little bit older, and he had that accident, so maybe he had a bit of a bruise too. So bruised orange, this old bruised orange who translated for us for 2 days. We have a lot of thanks to give him for that. And then on the third day, we had this new apple who showed up, David. It's translated up good.
And so for the two of them, they both translated very well. It was really wonderful. And I had this feeling that it was a teaching that was different than any other. So I'd like to give a special thanks to the two translators. 다드네 대패베 다 저번에 남바소레 긴디브 남바소레 다나신 안정아 주지 토림랍데 로마데 유서레 엔다니고 고나도 다가 이제 라이싱 다드서 가네페이나 디디 후줄랍자 가네 하고 마스 후줄 가네나 하고 마스다 데네 지게 가서 가네 페데베 고나서 최기 좋고 나무 상물로리아 상물로리아 닌다바는 도시나 샤이 안에 오늘 세븐 다리게 랭게도 야부스탄 주마서 가래서나 다지 나한테 니마 담보도 최샤 인도스탄에 안에 소데 데버지 메르지기 드린 인도스탄에 최시에서는 다가 니럽겹 된게 없이 니럽겹사를 싱그러봐 미가시 니고스도스탄에 칸에 지시에도 니럽 결정의 사람한테 최시행의 소리지 견해 좋마서 안에 드레인주산에 다리 야부시라 좋마서 선별 랭게 주마서 사마로 지디 하나 로함시라에 데 이내하고 뒤즈되고 거딘체다 그런 요로예자 안에다 그런데 니마시디 큐스 총소 드레인주산에 안에 뒤즈 좀 보실래야 그 뒤즈 도지 쉐샤이 케 펜조아디 야고시다 총스마도 네 디견에 가셔들이 야보진 주서 말았어 제가 다 간다라 양에 가서 담보 쉬는 신이래 지당게다 아라 중도네 녜게다 미시게다 레왕세 말해 다 가라가르죠 미진 가져와로 근데 소수기 하고 오면 딱 안다 당번 교랑 까마 버레스 다 인규치 봐다 야 봐지 되네 다 최시하고라서 다 야지 시 인규치 다 최시가지 되네 루산다 간다 얘기 성로지 가서에 메시디 그나 당하더지 레왕기 제수 도 마다베 소수용에네 당원에 전에 즉 사삼 남바르다와예바단 주연당 시부지예바 디준센의 때네 에네 다다바도 친대버지 다다바도 송바도지 이렇게 정민도 이내야 예 가서 쉬면지 다 간다 나디 랍제밍 데 앨리스 랍자 토치안디 밍디 앨리스 제 시험만도 드레인주산에 다 간다야 지 소소디 점린디 톨이야 깨버레 깨네 점린디 데톨이야 지 소신 네버 가르쳐지 점린디 톨이야 가르쳐 숨부르 네트버티 시라가죠 저블린디 지도단 데마이 바지당 에너지 가수에 나라의 이동과 진비 딱고라 그 소나시라도 다나시지 디토리아 예베지 미조르 교변 로와타 탐제라이냐 탐제 디기드 데가 총나 삼바르지다 제 소수면이냐 디주 된다 준비지 제도나 소소다 되지 몰라버지 지켜되게 다 이내 시시라시라 그래르지 용되게 하고면도 다 간다라야 간다라 지 신다 가민도데 인비nen다 지 된게 지 재화를 지역의 인도산에 다 재화디 에네 지 예 칸의 마셰샤와 동자망불에 소수의 생각난기 다 간다 재화디 마랑원에 진당 체르지 칸의 현실도 다 지루하다 재화들 다 체르 지금 알아서 통계 인도산 대기람 성로래야 표야지라 엔 기람 수임이냐 에너지
losa ta losa barjire ni dusa losa be na ta khade chada yu cha den cha mi do wa den du sa ne zamlin kasakalia natural disaster mangu ta do jina khade cha ru ja ha go min do de yimi ne ya ta ji jina ma won ba le nga zo worry sta ma che worry semje sta ma che ta 간다 다다 예 가서 쉬는 시 다다 가 소리야 가르 여바디 이쯤보다 로데 붙이지 얘는 참으로 도선 쪽이 왜 저요 도시나 And so I'd like to thank all of you who have come here, all of the Rinpoches, all the members of the Sangha, the students from the Tibetan University, the students from the Alice Project School, and all of the other people who have come here. All of you who've come from all over the world and all the different places. You are all like Dharma friends here, and so I feel like I'd like to thank you all from the bottom of my heart for coming. Really, actually, I feel like maybe I have not fulfilled my responsibilities as I should have. Particularly on the very first day of the teaching, I wasn't feeling so well. And when I taught the Dharma, I almost felt like I was talking in my sleep. And so I didn't really feel like I'd actually taught you any Dharma. But now I feel so. In that respect, I feel like I have not really filled my responsibilities to teach the Dharma. But maybe actually I should thank time. It's the kindness of time that time always changes. And so we had 4 more days, and it turned out okay in the end. So I would like to give a great thanks to time for continuing to change. So. It's like I have said, basically from the time I was a young child, I feel like I've always been pushed forward by the force of karma. And so when people came to me and they said, "Oh, you're the Karmapa," it's like, okay, I am. Why not? And when they said, "Teach the Dharma," it said, okay, I'll teach the Dharma. And so I have this feeling like my whole life is something that has proceeded through the force of karma. And I don't feel as if it's something where it's from my own personal pure intentions. Or I don't feel that I have the skills or the ability to really teach the Dharma in the way. But I just feel like, as I've said, I'm someone, I live in this world. I've born in this world. I live in this world. And I have a lot of affection for this world. This world with all its joys and pleasures. I feel like it's a delightful world that we live in. It's like a friend to us. And especially with all the sentient beings in the world, especially the humans, I have this wish that all of them may be happy. And I feel like on my own part, I just would like to do something for them to be happy. I'd like this to be my aspiration, that everyone be able to be happy. And so I feel like I have this affection for sentient beings, all the beings who have been around for many thousands of years. I feel like I have this affection for all you sentient beings, and I'd like to offer this affection to you. Especially, I'd like to offer it to you all in this new year. Being a new year, we don't know what is going to happen in this world. There are so many disasters, natural disasters and such that happen in the world. We do not know what will happen to us in the future. But we should not worry about the future. We shouldn't think about that. Rather, we need to think about what it is that we have. We need to be satisfied. We need to be happy and content with what we have. And so this is my hope, that you may all be happy in this way.
Chai Rame Nye Bedan De Bai Ngaya Da Ngaya Shi Yode Da Lamjo Rame Nye Da Rame Nye Je Da Rinpo Ji Ye Rinpo Pasam Ji Shin Do Ji Ye Bai Mamu Ba Ye Lo Do Ko Lo Rinpo Nurpo Rinpo Ji Zomo Rinpo Ji Lombo Rinpo Ji Lombo Rinpo Ji Danjo Rinpoche, Maben Rinpoche, Dere Jemboye, Bombay, Gimoma, Tenwa Mai, Luema, Toma, Dube Mai, Nanza Mai, Tijama, Niema, Dawa, Rinpoche, Lui, Chole, Nambrange, Yaje, Uzo, Hadan, Meye, Paje, Puzon, Soba, Mazanwa, Ramjam Jazu, Duje, Janden, Deba, Mombara Gaba, Sume Jabda, Dorje, Changshin Bodan, Gomba, Yerma Jebe, Bande Lama, Tamba, Tunjele, Senemena, Balai, Jabda, Ranjun, Wajin, Jave, Nugo, Dodo, Chilean, Doje, Chole, Nambaran Jave, Pala Sambo, Choge, Shangane, Minji, Onguru Samo, Lebara Tobe, Kudin, Tangrage, Yun, Bulwarangi, Wan, Tuje, Dobe, Dundoji, Chine, Jinja, Samudra Sabaram Samaye